IFM News. Police Report. Imabuten ti 24 million pesos ti perdisyon iti na uram iti pasukin public market iti Calabes. Dahito iti parukat ng impormasyon ti BFP pasukin kalpasan an estimate da ti kabukalan ti na uram nga establishmento. Kuna ti BFP ana ideklarar ang fire out ti oras nga 12:15 babaen ken Fire Inspector Roy Bunuan. Ditoy ati mulong dagiti kameng ti PNP, MDRRMO ken dagiti naruay a firemen iti Ilocos Norte para iti augmentation iti agdama katawang pa tinaparukat ng impormasyon pakasaktan tinagapuan ti apoy. IFM News. Kabayatan na iti sa Balipay Bangir natiliw iti maysa a construction worker iti Banggi Ilocos Norte ang babayan iti naisayang kat a drug bypass operation. Namuan at ito a construction worker ket agtawen ti 50 ket maysa ken residente ti barangay Lanao Banggi Ilocos Norte ket detoy ket da maysa a street level individual. Basar ti report ket nakumpiskar ken kuana ti innem as a shays ti maipagarup a shabu nagdagsen ti 1 gram talo a pedasong aluminum foil ken dumapay anan drug evidence imbatan ti PNP at ti suspect ket adan iti kusudjar ti PNP Banggi ken maisagsaganan ti kaso panagsalungasing ti RA 9165 when a Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. IFM News. Iti sa Balia Bangira nakatiliw digiti kameng ti PNP lawang iti may sa high value individual. Basar ti report iti nailya na pulisya ket siyang ti drug bypass operation iti barangay 10 Lawag City. Nakumpiskar kan kuana ti 14.4 grams iti maipagarup a shabu ken daytoy ket gatad ti 97,920 pesos. May pila ti kaso apan nagsalungasing ti RA 9165 during the Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. IFM News. Kabayatan ng mga idol dagiti damdamag iti lokal ngayon kayo ito padaanan inton madamdama.